Muy buenas a todos chicos y chicas, aquí Dan, volvemos a darle cañita a la serie de Super Mario Land 2 donde lo habíamos dejado en el anterior vídeo. Y bueno, hoy mi intención es finalizar la serie, o sea que voy a darle cañita si os parece y nos vemos en un ratillo.
Pues nada chicos, ya estoy de vuelta con todos vosotros, ya hemos acabado con Wario y bueno, ahora este castillo es del señor Tito Dan, no, es broma, es de Mario. Y nada gente, espero que os haya gustado esta serie. No la he querido hacer muy larga, pero bueno, ya hoy yo creo que ya era cuestión de finalizarlo, porque si hubiera hecho otro vídeo más solamente para el final, yo creo que lo hubiera alargado más de la cuenta. Y lo dicho gente, espero que os guste. La verdad que para los que somos fans de Mario es un juegazo, o sea que os lo recomiendo no al 100%, sino al 1000%, porque la verdad que para mí es un juegazo, aunque tenga más años que yo. Ahora en serio, os lo recomiendo de verdad, o sea, es muy buen juego, tanto el 1 como el 2, pero sinceramente el 2 para mí es una joyita, o sea, os la recomiendo. Y nada gente, para finalizar ya sabéis, 1000 millones de gracias a todos, de verdad, no sé cómo agradeceros a todos el cariño y el apoyo que me dais a diario con cada vídeo, con vuestros comentarios y demás, la verdad que 1000 millones de gracias, de verdad, de todo corazón. Espero que hayáis disfrutado con el gameplay, con la serie, la verdad que con que lo hayáis disfrutado un pelín, yo con eso ya me conformo, ya lo sabéis. Y nada, no me quiero enrollar más, os dejo aquí con los créditos finales del juego. Y como siempre, ya sabéis, desde aquí os mando a todos un abrazo enorme, un beso igual de grande y nos vemos a la próxima chicos. Cuidaros. Mm-hmm.